Surprise kay tatay. Yeah. Show the camera. Wow! Bago to eh. Yes. Yeah. Hindi tatay, di aninaw. Jimmy Choo. Jimmy Choo. Ayan. Next year. Meron pa. Next year pala tayo. Meron pa ba? Ano mo yan? Ayaw pa magkaka. Buntis ka na? Oh my God! Yabag! Yes! Yabag! Hindi nga! Yabang! Kanina pa ako hilo-hilo. Sarap lang ka sa mukha ko. Yabang naman Lalaki na ano. Lalaki! Wow! Ilan ba natin? 6 weeks. Oh my God! Baby pa. Madami na. Shock. Kaya magawa natin. Kaya yung sabihin kanina, sabi ko matanda na, yung pala ano. Grandparents to me! Abuelo! Sabi kanina, nagsusatay na kami joke. Makabidyo yan. Congratulations! Akala ko mahina si Brian na hindi pala. Sayang Brian, sana nandinig. Dikit na yan. Thank you po. Wow! Tutay masarap! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alam ko ba? Jello. Ay, iba? Lang naman pala. Pang summer. Ay, di yung kabon! Yan yung kapon. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Yes. ¿Qué pone? Mama, El manager! Manager! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kasi yung sash. Wow! Oh! Diyan ka na, tatay? Ganyan ka na? Hi! Paano ba to? Ako Bebe, nakusa, naharap? Hindi ka rin pala alam gamitin ni Bebe. Digicam. Paano na yan? Eh, tulog ang may-ari. Tuyog eh. Saan ka nakaharap? Sa akin? Good morning! This is the day, my 50th birthday with my family. Hola,
Ole, ole. Happy birthday! Love you! Ole, ole. Ole, ole. Abay, nakabuhat ka na. Bumapada. Sarap ang wala. May sas. Ay, baby ba? Baby boy, ako lang gusto. Yan, hindi mo gusto ano? Happy sir. Ito. One. Ay. Cannot eat. Ay, akala ko si Jello. Ate, ikaw? O si tatay kahit ano daw, no? Abang reaction? Oh. Chorizo. Putay mo dito na. Tayo namin sa... Oh, so? Ilago. Uy! Morning? Messi? Ay, never na mo kagaya. Kaya nga. Hindi na ako kakain. Kanya na. Puerto Gomas. Nakipag-aha. Hindi bolsillo. A ver, coge gambas. Cumpleaños feliz. Yay! Oh my gosh. Sorry. Dami ito Rolex. Hindi yung Rolex. Donde everything happens. Donde todo pasa. La magia de las islas Azules. Alright. Oh, let me see. Okay. Totally have so much audience. Yeah, go, go, go. Oh. It's higher. Con su... Vas a comer la máquina y